Саха Республикатын норуотун маастара, тимир ууһа, бөлүһүөк, Духуобунас академиятын академига Борис Федорович Неустроев-Мандар Уус 75 сааһын туолар үбүлүөйдээх сылыгар Моҕол ураһаны үлэҕэ киллэрэр дьоһун түбүк түмүктэнэр кэрдиис кэмигэр үктэннэ. Моҕол ураһа аан дойдуга ханна да суох кэрэттэн кэрэ тутуу. Итинник тутууну киһи тылынан сатаан эппэт, хоһуйбат кэрэтин саха эрэ оҥоруон сөп. Моҕол ураһа архитектурата уустугунан, ис-тас көстүүтэ кэрэтинэн, сиэдэрэйинэн, оҥоһуута түбүктээҕинэн, тигиитэ уһун кэми хабарынан, киэбэ, таһаата, кээмэйэ улаханынан, сүдүтүнэн уратылаах улуу тутуу буолар. Ыал буолуу диэн хачча эрэ үксэ шоу буолан барда. Адьас таптаан дьиҥнээх былыргылыы дьиҥнээхтик ис сүрэхтэн таптаан бу олох олорон оҕолорбутун, уруулбутун, дьоннорбутун, сэргэбитин дьон оҥордорбут диэн салгыы олохпут салҕаннар ханнык диэн бу уйа туттуу диэн адьас өйдөбүл хачча эрэ мин саныахпар үрдээх чэпчээн эрэр. Уларыйан эрэр. Мин онтон наһаа хомойобун. Онон баланы ыал буолууну хатта эрэ гынан сатаатар кини суолтатын үрдэтэр туһугар тугу эрэ оҥорбут киһи диэн баҕалаахпыт. Эти мин оннук миэхэ оннук толкуй киирбитэ быданнаата. Эти ыал буолуу диэн бу киһи орто дойдуга кэлбит ытык иэһин төлүүр кэмэ. Ыччаттар саха дьоно бигэтик олороллорун туһугар бигэтик бигэ олохтоох буоларбыт туһугар бу үлэлиэҕэ диэммин ити бэйэм наһаа баҕарабын. Элбэх толкуйтан таҕыстаҕай. Дьэ дьикти үлэ буолуоҕа онно. Ону манна тоҕо бүтүүккэтэх баай иһиргэ туохтаатыгыт бэйэ ону хайтара өйдөөбөппүт дии дьоннор бааллар эбит. Бу хайаан да куоракка дуу, кини ханна эрэ киин сиргэ дуу буолуохтааҕын курдук аныыллар эбит. Онто киһи кэрэни көрөөрү аан дойдуну бүтүннүү кэриэн барар эбит. 5 сыл устата хотунан, соҕуруунан үгүс үлэни, үтүмэн түбүгү көрүстүлэр. Ол эрээри Мандар Уус баҕа санаатын, инникини өтө көрүүтүн олоххо киллэрэригэр саха дьоно-сэргэтэ көмөлөһөргө куруутун бэлэмнэрин биллэрэн, илиилэрин утары ууммуттарыттан эгди буолан, иистэнньэҥнэри үөрэтии, матырыйаалы бэлэмнээһин саҕаламмыта. Былыр баай дьон ураһаны анаан-минээн тигэр иистэнньэҥ дьахталлары мунньаннар, 7 сылынан бэлэм буолар үһү. Онон куолаан түмсэн тигии барыстааҕын бу да сырыыга итэҕэйдибит. Үйэлээх тутууга республика аҕыс улууһун 27 нэһилиэгин, Дьокуускай, Бүлүү куораттарыттан барыта 300-тэн тахса уран тарбахтаах иистэнньэҥнэригэр 11 устуука испэ уонна 260 устуука таспа туоһу тигэр сорук турбута. Аан маҥнай биһиги наар ситии хатыынан үөрэммиппит, онтубутун бирээмэ сыл устата үөрэммиппит. Онтон билигин хатааммыт, дьэ, быйыл бу лиэнтэбит, хабаннык лиэнтэни миэтэрэ да миэтэрэ туоска тигэммит уон 22 устуука лииһи хаас мандарга бэйэтигэр таһааран туттараммыт улахан хайҕалы ылбыппыт. Бу тыйыс услуобуйа былыргы биһиги өбүгэлэрбит маннык курдук сиэдэрэй норуот сэҥээрэн көрөр сүдү оҥоһуктарын оҥорбуттарын ону хатылаан оҥороттон биһиги үөрэбит уонна астынабыт. Бу күннэргэ үлэ улахана үмүрүйдэ. Билигин ураһа саамай үлэлээх, ол эрэн кэрэттэн кэрэ, кыыс хаппахчытын ис-тас диэлэ, хаппахчы иэдэһэ, сүүһэ, курдуута тигиллэр. Бу буоллаҕына ураһабыт диэлэ тигиллэн бүтэн эрэр. Киирэргэ дьэ бу кини туруохтаах. 2 миэтэрэттэн тахса үрдүктээх, икки хос тигиллиэхтээх. Ону бу дьэ холботулааммын бу күннэргэ бүтүөҕэ. Сүрүннээн ойуутугар буоллаҕына бу ураһалар көстөллөр, харысхаллаах уонна ынах ойуулар киирэллэр дии. Былыр биһи өбүгэлэрбит дьөһөгөй уонна ынах сүгүрүйэр буоллахтара дии. Ол иһин үрүҥ илгэлээх баай баай буол диэн бу именно бу ынах ойуутун көрдөрөллөр эбит. Уонна бу ураһа ойуулара дьиэ-уот, баай-дуол көстүүтэ уонна харысхал диэн тула түгүттэн харысхаллаах буол диэн ис хоһоонноох. Уонна бу сибэкки ойуулар киирэллэр. Үчүгэй били сырдык, ыраас, сибэкки курдук олохтоох буол диэн алгыстаах буолуон сөп. Онон тигиитэ буллаҕына барыта былыргылыы били туох өбүгэлэрбит тигэ сылдьыбыттарын копиялаһан диэн. Бу оҕуруоларбытын холобура сабынан туттарбаппыт барыта иҥиир хабынан хайаан да туттарыллар. Барыта иҥиир хаап, сиэлинэн ситии хатан ол хабынан тигии, уонна сиигин игин барытын олох точно оруомна ол курдук барытын түһэрэн тигэ хатаатыбыт. Бу мин булана хаппахчы биир иэдэһин тигэ сылдьабыт, бүтэрэн эрэбит билигин. Оны хаппахчы сүүһүн булана устаататтан Матрена Малышева тигэ сылдьар устааттаҕа. Уонна куоракка була биир иэдэһин куоракка Андросова Альбина Апанасьевна тигэ олорор. Саамай сүдү, улахан, кыраһыабай, саамай хаппахчы буолар, диэлэ бүтүннүү оҕуруоллаах. Бу уратыта диэн испэттэн саамай элбэх оҕуруоллаах, киэргэтиилээх хаппахчы иэдэһэ, сүүһэ барыта буолар, ити диэлэ буолар. Бу сүктэр кыыс хаппахчытыгар сүктэр кыыс утуйар таҥастара барыта баар буолар. Онно үлэлэһэ биһиги. Сеп. Онон саамай кыраһыабай тугу тигэ олоробун. Осен онтон астынабын. Сүрдээх эппиэтинэстээх кэммит кэллэ. Манан туһанан биһиэхэ көмөлөспүт дьоммутугар, Амма улууһугар, Нам уонна Чурапчы испэ туоһу бүтэрэн ыыттылар. Кинилэргэ барҕа махталбытын тиэрдэбит. Кинилэрэ суох биһиги бу ураабыт тын кыайыа суохпут этэ. Уонна барыгытын сентябрь 27 күнүгэр эһиги үлэҕит түмүгүн көрө, биһиэхэ кэлэргитин күүтэбит. Сэбиэскэй былаас кэмигэр билиини, көрүүнү тарҕаппыт оскуола дьиэтин томторо аныгылыы тыыннаах саха омук ойуутун, бичигин, сатабылын толору көрдөрөр этнокультурнай киини бэлэх тутаары бэлэмнэнэр. Духовность киинэ үс сүрүн тутуулаах буолуоҕа. Бастаан баҕа ханаабыт баҕа ханаабыт буллаана бу туос ураһабыт тутуутуттан этэ. Ол туос ураһабыт тутуутуттан хагаланан бу музейбит хагаланна уонна балаҕан тутуллуохтаах балаҕана. Именно бу Борис Федорович онно олорон үлэлиир, дьону көрсөр балаҕана буолуоҕа. Хас эмэ сыллаах үлэбит кырдьык бу тэрээһиммит туга былааммыт дьэ бүгүн хаҕаланна диэххэ основной үлэтэ. Ол курдук хабаайыбытын түһэрдибит билигин. Уоннаттан фундамеммытын кутаммыт дьиэбитин көтүрэммит бу быйыл бу мас үлэтин бу музейбыт көндөйүн основной бу тутууларын бүтэрэн кэбиһиэхпит этэ. Бу быйыл онну былааннана сылдьабыт. Онтон эһии былааны благоустройствотун биһини так икки сыллаах. Инньэдэн благоустройствотун эһии бүтэрбит киһи диэммит ыксаабакка. То билин күн-дьыл эмиэ хайаата ыган кэллэ. Инньэне күүстээх хамсааһыннар буолуохтар эрэ. Үйэ саастаах история кэрэһитэ оскуола дьиэтэ бэрт сотору бу бетон тирэхтэргэ дьэндэйэн, этнокультурнай киин биир бөдөҥ тутуута уус түмэлэ буолар аналланыаҕа. Бу биһи бүгүлэрбит тимир үйэтин тимири лаппа баһылаабыт буоланнар бу биһи өссө хайат тиийдибит. Ол ону көрдөрөр, дьоҥҥо көрдөрөр, дьоҥҥо тиэрдэр, ыччакка тиэрдэр музей буолуохтаах. Ото дьиҥинэн Мандар Уус музейа буоллаҕа дии. Кини үлэлээбит үлэтин сырдатар, кини үөрэҕин тарҕатар, баҕандас улууска эрэ буолбакка республика үрдүнэн тарҕатар научнай познавательнай киин буолуоҕа. Дьону үөрэтэр, дьону ыччаты итиннэ билиһиннэрэр, чугаһатар ыаллаах буолуохтаах. Бу кэнэҕэс сайдан саха уһаайбатын курдук көстүөҕэ. Бу ураһан, балаҕанын, араас тутуулар, ампаар, иннэ уус дьиэтэ, бөөлөгөй уус дьиэтэ көһөн киириэхтээх. Оччо манна кэлэннэр дьэ дьоннор бэйэлэрэ олох илэ бааччы тутан-хабан уһанан, ол күөлгэ баран балыктаан, иннэ киирэн ыган таһааран дагда оҥорон, оҕолор манна кэлэн бу олохторун оҥостунар холоро сыалай комплекс буолар буоллаар. Мандар уус баҕата оннук. Үйэлэри уҥуордаабыт мэҥэ бэлиэбит 9 метр үрдүктээх, 12 метр эргимтэлээх моҕол ураһа буола киэркэйэн, томтор хабайар хаба ортотугар туруоҕа. Биһи манна атын ити оҥорор ураһаларбытыттан уратыта диэн барыта былыргылыы буолуохтаах. Биир даҕаны тимир тоһоҕо уһуох, туттуллуу уһуохтаах. Барыта былыргылыы тугунан талаҕынан баайыллан, силиһинэн баайыллан оҥоһуллуохтаах. Материала барыта баар. Материала барыта баар. Оттон онно онтугун араас оҥороллоругар били инчэҕэй талаҕа баайдахтарына куурарыгар бэйэтэ хамалаан кэбиһиэхтээх. Бэлэмнэнии үлэтэ хаҕаламмыта ыраатта. Үс сыллааҕыта бу үөһээ иилэрин иэҕэммит ол онно бэлэмнээх атыырабыт. Бу эһэргэлэрин буоллаҕына былырыын кыһан туруорбуппут. Уонна сорох баайыыларын эмиэ ойуута бичигэ эрдэ оҥоһуллубута. Билигин буоллар дьэ күүскэ баайаммыт иһирдиибитин суоран хайаан ыраастаан туруоран туоспутун тиһиэхтээхпит. Хаама ыарахан боппуруоспут дьэ туоспутун хайдах иҥиннэрэрбит былыр хайдах баайан туохтаабыттарын үөрэтэ сатыыбыт. Оттон кыллыа дии саныыбыт дьэ. Ханаабыт күстээх, бөҕөх. Уопсайынан туох баар кэрэ эттэ. Туох баар үчүгэй, сылаас, сырдык барыта аан бастаан үөскүүрүгэр саһан үөскүүр. Эттэ. Ити былы-былык этэ. Сардаана ханнара буоду киһи үөйбэр сиргэ ханнара саһан кини саһан. Биһиэхэ сардаана аҕыйах буолан, сардаана курдук кэрэһибэккэ аҕыйах буолан кини биһиэхэ адьас киһи хараҕа быраллыбат сиргэ саһан үүнэр эттэ. Оннук курдук. Онон бу кэрэ бастаан уйатыйар кэмигэр кини хайаан даҕаны иитиллэр. Саха иитиллии барыта иһирдьэ диэн. Бу туох туох ким элбэх харах көрбөт сиригэр онно. Ол иһин кини өссө баҕалаах, өссө киһи ымсыырар буолар эбит. Кэрэ барыта оннук. Ол иһин биһи кыыспытын эмиэ саһыара-саһыаран бу этэгэр үтүмэннээх күлүүс нөҥүө олоҥхолуу эттэххэ иитэбит, кэрэбити, хаамы кэрэбитин инньэ гынан кэрэ, кэрэ барыта арыычча киинтэн ыраах буолара, ыраах буолара өссө дьикти эпти. Онон бу дьон ыччат үөскүөҕэ, ыал буолуу күүскэ сайдыаҕа. Оччоҕуна биһи сахалар элбиэхпит, үксүөхпүт. Биһиги өтөр кэминэн саха уоһугар, саха өйүгэр-санаатыгар биһи мөлүйүөн буоллубут диир үөрүүлээх кэм хаһан эрэ үөскүөҕэ. Ол иһин ыал буолуу киинэ диэн манна биһи бу ытык ураһабыт иһигэр дьэ аан бастаан. Оттон айыылар сүрүн үлэлэрэ киһини үөскэтии. Киһини үөскэтии. Бу айыылар үлэлэрин биһиги салгыыр санаалаах. Бу улахан үлэбит манна саҕаланар. Ытыктыыр киһибит үйэ аҥарыттан ордук кэм устата иитиэхтээбит санаата. Куту, сүрү ыраастанар, үрдүк айыыларга сүгүрүйэр, күүһү-уоҕу иҥэринэр ытык тутуута аны биир ыйынан аанын аһарга бэлэмнэнэр.